КхойтталагӀа йола урок. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، أما بعد. ТӀаккха пхелагӀа бола болх кераста наха тара валар дита деза аьнна хьоахадир вай. ТӀаккха кераста наха тара валар, из нахьи даь хилар. ذكر بعض الدليل على النهي عن مشابهة الكفار والمشركين. ХӀанз вай дувцаргдар кераста наха, мушрикашта тара валар, из нахьи дий цунах даь, вайга ма де аьнна дино, вайга царна тара ма ле аьнна жола, тара ма ле аьнна, цу цхьацца далилаш хьоахадергда вай. روى أبو داود дийцад في سننه عن ابن عمر رضي الله عنهما, Ибн Ӏумарагара, قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من تشبه بقوم فهو منهم. Наха тара веннар царех ва аьнна. Цхьан къаманах тара веннар царех ва из, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. قال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله: وإسناده جيد, цу хьадиса иснад, цун цепочка хьалйодаш йола дика я аьнна, тӀаккха Ибн Хьаджара, хьасан я аьнна цун цепочка, имам Ахьмада дийцад из хьадис. وأقل أحواله أن يقتضي تحريم التشبه بهم. ТӀаккха эггара кӀезигагӀа дола хьал малагӀа дар цу хьадисагахь, эггара кӀезигагӀа дола хьал цо хьахайташ дар фуд вайна хьадисо? Эггара кӀезигагӀа дар да хьона царна тара валар хьарам долга хьахайташ. وإن كان ظاهره يقتضي كفر المتشبه بهم. Цу хьадисах гучахьа дар дий, цу хьадисо тӀагӀолла вайна хьахайташ дар. Цо керастал долаш санна из хьахайташ вайна дале а, тӀагӀолла хьадисо-м даже вайна из керастал долга хьахайт, но эггара кӀезигагӀа дола цун хьал малагӀа дар да, царна тара валар хьарам долга хьахайташ да хьона, йоах. كما في قوله تعالى, АллахӀа дешагахь тара: ومن يتولهم منكم فإنه منهم. Цу кераста наха тӀаэттар царех ва аьнна, аят вайна хьахайташ санна, царна тӀаэттар царех ва аьнна маӀан дий цига ша, ший долча беса ма дий из аят, царна тӀаэттар царех ва, дин бунц бусалба вац из, дина чура араваьннав из. Царех ва яхар, царех, жугтех тӀаэттар жугтех ва, кераста ва из. Христианашта тӀаэттар царех ва, иштта моллагӀа кераста наха тӀаэттар царех ва. Цу аято хьахайташ санна, иштта да хьона ер хьадис а, йоах цо, тӀагӀолла вайна хьахайташ дар. Но эггара кӀезигагӀа дар цу хьадисо хьахайташ дар фуд, из хьарам долга хьахайт вайна кераста наха тара валар. وهو نظير ما نذكره عن عبد الله بن عمرو رضي الله عنه أنه قال: Из тара да хьона, йоах, хӀанз вай Ӏохьоахаде долаш дола Ӏабдуллахь ибн Ӏамрагара дийца къамаьлгара, رضي الله عنه, цо аьннад аьнна: من بنى بأرض المشركين وصنع نيروزهم ومهرجانهم وتشبه بهم حتى يموت حشر معهم يوم القيامة. Ӏабдуллахь ибн Ӏамра йоах, رضي الله عنه, пайхамара сахьабичо, цхьан кераста наьха мехка, кераста наьха лаьтта цхьа дугӀар хьалдийгӀа саг, цхьа цӀа дале, шийна строени хьалъяьй саго, шийна цхьа дугӀар дийгӀа цо цигача, ваха аьнна ма дугӀий из хьалдугӀачо. Цар Ӏид, цар праздник леладаь волаш вола саг, царна тара веннаш вола саг, валлалца иштта ваьха саг, царна тара луш, цар праздник лорадеш, цар мехка цӀенош дийгӀа цига ваха вахаш, цар праздникаш лорадеш, иштта ваьха саг валлалца, царца цхьана хьалгӀоттаргва из къематдийнахьа, йоах. Байхьакъис дийцад из, «اقتضاء الصراط المستقيم» яхаш долча жай чу Ибн Таймийяс доаладаьд из къамаьл. وقد ثبت عن عائشة رضي الله عنها أنها كرهت الاختصار في الصلاة وقالت: لا تشبهوا باليهود. Ӏайшатагара дийца, саца хьадис да-кх, цунна дезаш хиннадац ихтисар яхаш дола хӀама дар ламазагахь. Ихтисар яхар ши кулг юкъа тӀа ӀотӀаоттар да из. Цо оалаш хиннад, жугташта тара ма ле, оалаш хиннад цо, жугташта тара ма ле, цар деш хӀама да из, шо тара ма ле, цар деш хӀама да из, цудухьа цо оалаш хиннад, жугташта тара ма ле, аьнна. Царна тара ма ле, аьнна. ХӀана аьлча, из мегаш доацандаь царна тара валар. وروى البيهقي بإسناد صحيح عن عمرو بن دينار. Байхьакъис дийцад Ӏамр ибн Динаргара, قال: قال عمر بن الخطاب رضي الله عنه, Ӏумар ибн ХаттӀаба аьннад аьнна: لا تعلموا رطانة الأعاجم ولا تدخلوا على المشركين في كنائسهم يوم عيدهم فإن السخطة تنزل عليهم. Оаш Ӏарбий боацаш бола нах бий, Ӏарбий мел воацаш вола саг, аӀажамаш ба-кх уж, кхыбола мотт бувцаш бола нах ба-кх уж. Из къамаьл Ӏомаде ма де аьннад Ӏумара. Из къамаьл Ӏомаде ма де аьннад. То есть, Ӏарбий боацаш бола мотт, Из къамаьл ма дувца аьннад цу къамаьлагахьа, цар меттала къамаьл ма дувца, уж Ӏомма ма де аьнна. Цар мушрикий, цар церкваши цига дӀа ма аха аьннад, цар Ӏийдан дийнахьа, цар праздник долча дийнахьа дӀа ма аха аьннад. ХӀана аьлча эгӀазло царна тӀа ӀотӀаоссаш я шоана аьннад цо. وروى بإسناد صحيح عن أبي أسامة حدثنا عوف عن أبي المغيرة عن عبد الله بن عمرو رضي الله عنه قال: Ӏабдуллахь ибн Ӏамрагара дийцад укхо: من بنى ببلاد الأعاجم فصنع نيروزهم ومهرجانهم وتشبه بهم حتى يموت وهو كذلك حشر معهم يوم القيامة. ТӀаккха вай дийца санна да ер. АӀаджамаша, то есть Ӏарбий боацаш болча наьха мехка шийна цхьа хӀама хьалдийгӀа саг, царна строени шийна йийгӀа саг, шийна цӀа дале а. Цар праздник, цар Ӏийд лорадаь, цар праздник леладаь саг. Царна тара венна саг валлалца иштта волаш, из царца цхьана хьалгӀоттаргва къематдийнахьа. فهذا ер Ӏумар نهى عن تعلم لسانهم. Укх Ӏумар, хӀанз Ӏумара из аьнна долча хӀамангахьа, мишта йоах Ӏумара из? Цар мотт Ӏомабар нахьи даьд цо, цар мотт Ӏомма ма бе аьнна. وعن مجرد دخول الكنيسة عليهم في يوم عيدهم. Духхьал цар Ӏийд дийнахьа, цар церкви чу, цар молельнеш, цар Ӏибадат еш йола моттигаш чу дӀачу ма гӀо аьнна, аьннад цо. Духхьал дӀачу ма гӀо аьннад цо. Цу чу цар леладеш дола хӀама леладари, царца праздновать дари дац цо дувцар. Духхьал дӀачу ма гӀо цу дийнахьа. فكيف بفعل بعض أفعالهم أو فعل ما هو من مقتضيات دينهم. ТӀаккха мишта да хьал, мишта да тӀаккха цар цхьацца белхаш хьалеладеш хилча саго, е цхьацца цар динах лаьца дола хӀамаш саго хьалеладеш хилча, أليست موافقتهم في العمل أعظم من الموافقة في اللغة؟ А деций цар белхагахьа саго тоам бар, цар леладеш дола хӀамашкахьа, цар действешкахьа саго тоам бар кхы а доккхагӀа деций цар меттагахьа тоам бечул? Ӏумара ма йоахий, رضي الله عنه, цар мотт ма Ӏомабе аьнна. Ай цар мотт Ӏомабарал чӀоагӀагӀа деций кхы меттала цар действеш хьаеш хилча саго? Кхы меттала из тӀехьа цо аьнна хилча, ай тӀаккха цар белхаш хьалеладар кхы а чӀоагӀагӀа деций тоам беш цу кераста наха? أوليس عمل بعض أعمال عيدهم أعظم من مجرد الدخول عليهم في عيدهم؟ Ай тӀаккха цхьацца цар Ӏийданах лаьца, цар праздниках долаш дола цхьацца белхаш хьалеладар деций, кхы а доккхагӀа деций из, цар праздник долча дийнахьа царна уж болча дӀачуваллачул а? Уж болча дӀачу ма вала мара мишта йоах Ӏумара. Цул кхы а чӀоагӀагӀа ма дий тӀаккха, йоах, дӀачуваларал совгӀа цар цхьацца белхаш хьалеладеш хилча саго. Цар-м цунах тӀехьа лорале ма аьннадий, из тӀехьа ма леладе ма аьннадий цу сахьабаша-м. Нахьи ма даьдий цу Ӏумара, رضي الله عنه, цар мотт тӀехьа ма Ӏомабе аьнна. Ай кхы меттала, из меттала, из мо дола хӀамаш хьалеладар мел чӀоагӀа тӀаккха тоам беш да царна, тарвалар да из, мел чӀоагӀа тарвалар да из. وإذا كان السخط ينزل عليهم يوم عيدهم بسبب عملهم، فمن يشركهم في العمل أو بعضه أليس قد تعرض إلى العقوبة؟ Ай тӀаккха эгӀазло АллахӀа Ӏойоссай аьнна цо яхаш хилча, цар Ӏийдан дийнахьа, цар духхьал цар хьалеладеш дола белхаш бахьанца, цар леладеш дола белхаш, цар керастал бахьанца Ӏойоссаш ма йий из эгӀазло. Ай тӀаккха царгахьа, царца царна, цар леладеш дола белхагахьа, е цхьацца белхашкахьа, царца юкъ волаш вола саг, царца царна цхьацца хӀамаш хьалеладеш вола саг, царца юкъ волаш вола саг, ай тӀаккха Ӏазап хьакъ долаш хилаций, шийна Ӏазап лургдолаш дола хӀамаш хьалеладеш веций из тӀаккха из саг? وأما عبد الله بن عمرو رضي الله عنه, Ӏабдуллахь ибн Ӏамр из, فصرح, белгалдаьккхар цо: إنه من بنى ببلادهم وصنع نيروزهم ومهرجانهم وتشبه بهم حتى يموت حشر معهم. ТӀаккха Ӏабдуллахь ибн Ӏамра белгалдаьккхар кхойна, цар мехка хӀама хьалдийгӀа, цар праздник лорадаь, царна тарвенна саг валлалца царца гӀоттаргва из аьнна къематдийнахьа. وهذا يقتضي أنه جعله كافرا بمشاركتهم في مجموع هذه الأمور. ТӀаккха Ӏабдуллахь ибн Ӏамра из цо даь долаш дола къамаьл хӀанз вай Ӏодийца дола хӀама малагӀа дар да из? Цар мехка хӀама хьалдийгӀа, шийна фусам хьалйийгӀа, масала, саго. Цар праздникаш цар санна леладеш ва, царех тарвенна ва из валлалца. Уж кхо хӀама да-кх уж. Цо хьахайт хьона, йоах цо, цо из саг кафир лаьрхӀарг, Ӏабдуллахь ибн Ӏамра. Уж мел дола белхашкахьа из царца царна юкъ хилар бахьан долаш. Цу кхаь балхагахьа, уж хӀамаш, цу хӀамашкахьа, саг царна юкъе хилар бахьан долаш, саг кафир ва аьнна, волга хьахайташ да хьона, йоах, цун къамаьл. أو جعل ذلك من الكبائر الموجبة للنار. Или же кафир ва аьнна хьахайташ да хьона цун къамаьл. Или же доккха дола къиношта, доккха дола къинош дий, жожагӀате саг ваха важиб дола, важиб хилийташ, саг жожагӀате вахалла дӀатӀавоаккхаш дола доккха дола къинош долга хьахайташ да хьона цу шиннех цаӀ. وإن كان الأول ظاهر لفظه, тӀагӀолла, цу Ӏабдуллахь ибн Ӏамра къамаьло тӀагӀолла хьакхеташ дар дий, хьалхара дар дале, то есть кераста ва яхаш дар, тӀагӀолла цо хьакхеташ дар фуд вайна, из кераста ва яхаш дар да-кх, из дале, فتكون المشاركة في بعض ذلك معصية. ТӀаккха цу массадолча белхашка юкъе хинначул тӀехьагӀа кераста ва аьнна хьахайташ из дале, значит, цхьацца белхашкахьа, цхьацца белхаш царех хьалеладеш вола саг, масала, цар праздник лорадаьд саго отдельно цаӀ. ДӀахо кхы хӀаманга таро вац из. Из Ӏаса долга хьахайташ, из хьарам долга хьахайташ да хьона из. لأنه لو لم يكن مؤثرا في استحقاق العقوبة لم يجز جعله جزءا من المقتضى. ХӀана аьлча, из цхьацца белхаш царех, масала, царна тарвалар, цар праздник лорадар, цар мехка фусам хьалйогӀар. Царех цаӀ хьалеладар Ӏазап хилийташ хӀама децаре, из мегаргдацар хьона, йоах, иштта ала. ХӀана аьлча, хьанал дола, إذ المباح لا يعاقب عليه. ХӀана аьлча, хьанал дола хӀама тӀехьа Ӏазап мишта лу? Хьанал дола хӀама тӀехьа Ӏазап лац. وليس الذم على بعض ذلك مشروطا ببعض، لأن أبعاض ما ذكره تقتضي الذم منفردا. ХӀана аьлча, цхьацца белхаш, цо Ӏохьалхадаь долча цхьацца белхаш дий, уж по отдельности шоаш да хьона, йоах, му. Уж по отдельности шоаш да уже ма де аьнна, нахьи даь хӀамаш дикъи чудоагӀаш, запрещённый хӀамаш дикъи чудоагӀаш да уж. ХӀана аьлча, цар праздник лорадар связано дац хьона царна тарвалар яхачунца. Отдельно цар праздник лорадар, ший отдельно уже, ший къаьстта, само по себе уже хьарам да, мегаш дац. ЦаӀ вокхунца связано хила дезаш дац хьона уж. Царех хӀара дар къаьст-къаьстта по отдельности ший да хьона, мегаш доацаш хьалеладе. Цудухьа цу Ӏабдуллахь ибн Ӏамра къамаьлагӀа хьакхеташ дар фуд, е из саг кафир ва аьнна хьахайташ да из, уж деррига белхаш цо хьалеладой. Е царех цхьаццадар цо хьалеладой, е хьарам долга, Ӏаса долга хьахайташ да из. Е уж дерригаш хьалеладар кераста волга хьахайташ да, е уж дерригаш хьалеладеш хилча, доккха дола къинош дикъе чудоагӀаш да из, из саг жожагӀате ваха важиб хилийташ. Е царех цхьаццадар хьалеладеш хилча, царех цаӀ хьалеладеш хилча, масала, дерригаш хьагулдаь ца леладой, из Ӏаса, хьарам да. Иззал кхераме да-кх цу Ӏалийца белхаш. وعن عمرو بن ميمون الأودي رضي الله عنه، رحمه الله, табиӀинех волаш вола Ӏалам саг ва-кх ер, Ӏамр ибн Маймун аль-Авди яхаш вола. قال، قال عمر رضي الله عنه, цо йоах, Ӏумара аьннад аьнна: كان أهل الجاهلية لا يفيضون من جمع حتى تطلع الشمس. ЖахӀили болча хана, пайхамара заман чухь мушрикаш, бусалба ди далалехьа, бусалба ди далалехьа, мушрикаш, ширк деш бола кераста нах, Ӏарбий, Муздалифа тӀара жамӀ оал цунах, цига ламаз гулдеш доландаь. Цу Муздалифа тӀара ӀобагӀацараш, Ӏобоссацараш, йоах, малх хьакхетталца, малх хьакхетталца цу Муздалифа тӀа латташ хиннаб уж. ХӀана аьлча, бусалба ди далалехьа мушрикаш цхьа хьажол де баьхкача нахага хьожаш, цхьа хӀама леладеш хиннад цар. ХӀана аьлча, ИбрахӀима дина тӀа да тхо оалаш ма хиннадий цар, но ширк деш хиннад цар. ويقولون, оалаш хиннад цар: أشرق ثبير كيما نغير, аьле оалаш хиннад цар. Сабир яхаш бола лоам ба, Сабир яха лоам ба Муздалифа тӀа боалаш бола. Цун цӀи я из, цу лоама Сабир яхар. Цунга оалаш хиннад цар: хьасирдабала, Сабир, тхо дӀагӀоргдолаш. То есть малх хьакхетталба яхар да из, малх хьалкхийттача, сирдала ӀотӀаежи, хьасирда боалий лоам, тӀаккха тхо малх хьалбоаларе, тхо дӀагӀоргдар. Малх хьалбаларга хьежаш лаьттаб уж. Цудухьа оалаш хиннад цар: أشرق ثبير كيما نغير, хьасирдабала, Сабир, тхо дӀагӀоргдолаш. فخالفهم النبي صلى الله عليه وسلم وأفاض قبل طلوع الشمس. ТӀаккха Пайхамаро царна духьало яьй, صلى الله عليه وسلم, противоречие яьй царна, цар леладеш дола белхагахьа, мишта? Малх хьакхийтталехь дӀаводаш хиннав. Цудухьа бусалба наха хьажол деча хана Муздалифатера малх хьакхийтталехь дӀаболх. Малх хьакхийтталехь дӀаболх цигачара. ТӀаккха Мина Ӏочуболх уж цигача, малх хьакхийтталехь. А мушрикаша малх хьакхийтталца сабар деш хиннад. ТӀаккха цудухьа цо хьахайташ дар фуд вайна? Цу кераста наха леладеш дола хӀама, духьал долаш дола хӀама хьалеладеш хиннад дуккхаза Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Мел леладеш дола Ӏибадат. Цар леладеш хинна тара хургдоацаш. وقد روى في هذا الحديث فيما أظنه أنه قال, укхунгахь дийца хьадис да, خالف, Элчано аьннад, صلى الله عليه وسلم: خالف هدينا هدي المشركين. Вай нийсхо йий, вай руководство, вай никъ. Цо духьало яьй шоана, духьало яьй мушрикий, кераста наьха руководство йий, цар лелаш бола никъ. Цунна духьало яьй шоана оалаш хиннад цо. Аьнна хиннад цо. وكذلك كانوا يفيضون من عرفات قبل غروب الشمس. Иштта Ӏарафатера, Ӏарафат лоам болчара, цигачара дӀаболхаш хиннаб уж малх чубузалехь. فخالفه النبي صلى الله عليه وسلم, Пайхамаро духьало яьр царна цигача а, بالإفاضة بعد الغروب, малх чубузачул тӀехьагӀа мара дӀа ца водаш. Уж малх чубузалехь дӀаболхаш хиннаб, Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, малх чубузачул тӀехьагӀа дӀаводаш хиннав, цар из леладеннадар иштта. Уж Муздалифатера малх хьакхийттача мара дӀаболхаш хиннабац, Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, цар из леладеннадар малх хьакхийтталехь дӀаводаш хиннав. Иштта духьало яьй кераста наха леладеш дола гӀулакха Элчано, صلى الله عليه وسلم. وعن عبد الله بن عمرو رضي الله عنه, Ӏабдуллахь бин Ӏамр ибн Ӏас ваккхир, قال, цо аьннад аьнна: رأى رسول الله صلى الله عليه وسلم علي ثوبين معصفرين، قال: Сона тӀехьа тӀадийха цӀий басар даь долаш дола ши барзкъа бӀаргадайра йоах Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Шийна тӀадувхаш цӀий басар дий, из даь долаш дола барзкъаш бӀаргадайра йоах шийна тӀехьа Элчано, صلى الله عليه وسلم. БӀаргадайначул тӀехьагӀа аьлар йоах Элчано: إن هذه من ثياب الكفار فلا تلبسها. Ер кераста наьха духарех да хьона, тӀа ма дувхалахь из, аьннад цо цунга. رواه مسلم, из дийцад из. علل النهي عن لبسها بأنها من ثياب الكفار. ТӀаккха Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, нахьи сенца хеттад, причина малагӀа яр оттаяь, из тӀа ма ювха аьнна. Ший барзкъа мода аьнна да из, или же кхыдола бахьан да цига. Бахьан малагӀа дар да из барзкъа тӀа ца дувхара? Кераста наьха духарех из хиларах. Из мара кхы причина яц. Из кераста наьха духар хилара бахьан долаш тӀа ма дувхалахь из, аьннад цо. وفي كتاب عمر بن الخطاب رضي الله عنه إلى عتبة بن فرقد, Ӏутбат ибн Фаркъад яхачунга Ӏумара, رضي الله عنه, каьхат яздаь хиннад. Цо яздаь каьхат, цига тӀаоттадаь хиннав цо цхьан метте, цигача цо яздаь каьхат хиннад. Цунга цу каьхаташка доагӀаш хиннад, цунга цо яздаь: وإياك وزي أهل الشرك. وهو في الصحيحين, Бухари, Муслим шин сахьихьашка доагӀа ер къамаьл. Цо цунга аьнна хиннад: хьо лоралелахь ширк деш болча наьха духарех. Ширк деш болча наьха духарех, أهل الشرك, кераста нах ба-кх уж, цар духарех лоралелахь, аьннад цо цунга. Хьал тӀаоттаваьлча ва амира цунга яздеш долча каьхата юкъе Ӏумара фатхьа хьалъяздаьр. Дуккха къамаьл ма дий цунна цига яздаь. Царна юкъера из да аьннад цо. Из иззал чӀоагӀа сагот децаре, из важно децаре, из теркам лаца дезаш хӀама децаре, сел чӀоагӀа важно из хӀама децаре, иштта лаьрххӀа цу юкъе из мо хӀама язъергья мишта дар цо. Иззал чӀоагӀа важно хӀама да из. وروى الخلال عن محمد بن سيرين رحمهم الله أن حذيفة رضي الله عنه أتى بيتا فرأى فيه شيئا من زي العجم فخرج وقال: من تشبه بقوم فهو منهم. Халлал яхача Ӏалам саго ший иснадаца Мухьаммад ибн Сиринагара дувцаш къамаьл да, Хьузайфата, пайхамара сахьабичо, رضي الله عنه, из цхьа цӀагӀа вена хиннав йоах. Цхьа наьха цӀагӀа хьавенав из, хьавеначул тӀехьагӀа цигача цхьа цӀагӀа Ӏарбий боацаш бола кхыбола нах бий, аӀаджамаш. Ӏарбий боацаш бола нах ба-кх уж, моллагӀа кхыбола къаман нах. Ӏарбий мел воацар ва-кх из, аӀаджамаш. Цар духарех хӀама бӀаргадайнад цунна цар цӀагӀа. Из бӀаргадайначул тӀехьагӀа араваьлар из йоах цу цӀагӀара. Араваьнна аьлар цо йоах: нах, цхьан къаманах тара ваннар царех ва аьнна. Цхьан къаманах тара ваннар царех ва аьнна. иззал чӀоагӀа теркам лоацаш, чӀоагӀа шога, серьёзно леладаьд сахьабаша уж мо хӀамаш. وقال علي بن أبي صالح السواق رحمه الله: كنا في وليمة فجاء أحمد بن حنبل رحمه الله. Ӏали ибн Аби Салихь ас-Саввакъ яхачо, тхо цхьа хьолчагӀа дар тхо, йоах, цхьа хьолчагӀа дар тхо. ТӀаккха Ахьмад ибн Хьанбал хьавера йоах, رحمه الله, имам Ахьмад. فلما دخل نظر إلى كرسي في الدار عليه فضة. Цхьа коа цхьа латташ гӀанд бӀаргадайнад цунна, цу тӀа дото долаш, дото тӀадаьллад цу гӀанда тӀа. فخرج فلحقه صاحب الدار فنفض يده في وجهه وقال. Араваьлар из йоах, араваьнна дӀавахар йоах имам Ахьмад. ДӀавахача цун ков да вий, из тӀехьа дӀаваха имам Ахьмада, дӀатӀехьавахачул тӀехьагӀа имам Ахьмада цун юхьа духьала кулг лостар йоах. Кулг лостий, дӀавала яхаш санна. Кулг лостадаьд цунна, وقال, аьлар цо йоах: ذي المجوس، ذي المجوس, аьнна. Огнепоклонники духар да из, огнепоклонники духар да из, то есть огнепоклонники, цар леладеш дола духар, цар леладеш дола украшенеш я уж, цар хӀама да из, аьннад цо, шоцца. Из бӀаргадайна дӀавахав из цу коара. Тахан духхьал кераста наха тара да ма латтий бусалба наьха хьал. ХьолчагӀа Ӏохар, вагӀар, фусам, дугӀар, вагӀаш йола лаьтта, деррига а, хьукам, закон, деррига а, оамал, мотт а. Тахан сахьабашта хьал бӀаргадайча, тахан болча наьха хьал бӀаргадайча, валлахӀи, бусалба наха дакъа мукъагӀа дегӀа гӀо наьха аьнна хетаргдолаш, иззал чӀоагӀа тӀакӀалдаьннад хӀама, хьал.